Noi vidas sinjorinon Zaleski Zamenhof veni sur la scenejon al la mikrofono. Por saluti la kongreson nome de la familio. Kio estas tutmondiĝo?
Ŝajnas al mi, ke tiu koncepto signifas la ĝenerale miksita influo de diversaj kulturoj, komercoj, ideoj, diversaj iloj de esprimo. La tutmondiĝo estas faciligita per multaj interŝanĝoj, migradoj kaj kompreneble per la modernaj iloj de komuniko kaj transporto. Interŝanĝoj tra la mondo okazis tra la historio, sed hodiaŭ ĉiu okazas plej rapide, kelkfoje preskaŭ konkrete. Sed, eĉ kiam ni povas uzi la plej modernan teknologion, ŝajnas al mi, ke la uzo de internacia neŭtrala lingvo vere plibonigas la rilatojn inter la homoj, kiu deziras interŝanĝi. Kompreneble, mia lingvo estas ilo por komuniki tra la mondo inter homoj venantaj de diversaj landoj, kontinentoj. Homoj, kiuj neniam povus facile interparoli sen Esperanto. Pasintjare mi vidis tre interesan sperton. Mi estis invitita en Ĉinio por partopreni la plenigonan ceremonion de la filmfestivalo Teo kaj Amo. Tio estis mia unua vojaĝo al Azio. Ĉinio estas plej malsama de landoj, kiujn mi vizitis antaŭe. Mi renkontis tie azianinojn, sudamerikajn, nordamerikajn, eŭropanojn. Tiu sperto ŝajnis al mi tute eksterordinara. Sed la plej eksterordinara estis, ke mi ĉiuj eblis facile interparoli. Mi neniam forgesos tiun senton. Mi havis magian ilon por farigi landlimojn, eĉ en tia malproksima parolilando. Jen la malsamaj kulturoj, jen la malsamaj lingvoj, kaj jen la vero tutmondiĝo, eblinta per la internacia lingvo kaj mia konstanta volo kompreni unu la aliajn, la ilian kaj lerni de unu la alian. Tio estas ankaŭ mia unua vojaĝo en Portugalo. Mi estas tre ekscita malkovri tiun landon kaj ĝian kulturon. Koran dankon, karaj georganizantoj. Koran dankon por inviti min ĉi tie, dankon por doni al mi denove okazon por sperti la korparolanta kaj translanda amikeco inter ni. Ĉu vi ŝatas la pepilkon? Ĉu vi sekvis la mondĉampionecon? Mi vere pensis, ke ĝi estas mirinda ekzemplo de mikso de kulturoj sed la ludistoj. La mikso de kulturoj, sed la ludistoj bedaŭrinde ne havas komunan lingvon aparte de lia sporto. Eble en la estonteco Esperanto povus fariĝi la oficiala lingvo de internaciaj sportaj eventoj. Eble tiu ideo ne estas unu granda ŝerco. Eble mia lingvo kaj miaj ideoj, konstante kreskantaj, mi povus esperi, ke ĝi fariĝus la oficiala ilo de eventoj, dum kiu estas grava, ke la lingvo estu tute neŭtrala. Mia praavo sendube revis pri tiu okazo. Kaj mi evidente estas sur la vojo. La UNESCO-kuriero estas nun eldonita en Esperanto, la iniciato de la UEA Komitato Trezoro Ban Ki-moon. Mi deziras al vi sukcesan kongreson, interesajn malkovrojn kaj riĉajn sperton. Dankon al ĉiuj.